Bonjour à tous, merci d'être dans cette émission Koz pou nou. Cette semaine un petit peu délocalisée puisque je pars dans le sud de La Réunion, à Saint-Pierre plus exactement, où je vais rencontrer quelqu'un que vous connaissez puisqu'il fait du maloya ici à La Réunion depuis des années et des années. Il s'appelle René Paul, René Paul Eliara. Et donc, on va se retrouver à un endroit qui est un de mes sites, hein, sur un de mes chantiers. Et on va parler maloya, on va parler musique, on va parler de La Réunion, on va parler de son anniversaire aussi qui arrive, de ces grandes périodes de maloya qu'il a connues. On va parler aussi des personnes qui ont disparu dernièrement. Un petit hommage à Tiloun qui nous a quittés cette semaine, enfin la semaine dernière, et donc qui était un grand du maloya aussi ici à La Réunion. On va parler maloya, donc on va parler de tout ça dans cette émission Koz pou nou cette semaine sur Kanal Austral, hein. J'y vais, puis on se retrouve dans un petit instant avec René Paul Eliara. Monsieur Eliara, koman sa va ? Oté, Jean-Claude, i fé plézir oir aou. René Paul. Oui, René Paul, i fé rien, mon kok. Mé i fé plézir oir aou. Parske zordi, fransman, i fé plézir parske néna in pé d'tan nou la pa vi anou. Ben voilà. Sé vré. Apré, lavé lo konfiné, nou té anmèrdé pou sorti. Oui. Mé la, vréman, zordi, sé in plézir pou moin oir aou. Parske an mèm tan, lé zan Kanal Austral va oir amoin osi. Ben voilà. I sra kontan, lé zan dan zot lékran va oir amoin osi. Ma désann in ti kou ésprè Sin-Pièr, vni oir aou in ti kou, hein. Nou lé Sin-Pièr, nou lé si in bann shantié, bann mézon mi fé la, la. Ok, ok, oui. Lo propriétèr la bien voulu pas amoin in ti kou son kaz. Lé bon, pa de sousi. Lé bien. Hein, é la pli tonm isi, lé rar, la pli tonm Sin-Pièr. Oui, mé ah, ou, o sid, hein. Jean-Claude, o sid, lé pa konm ou laba, lot koté dan lès, hein. Isi, la pli toultan, tou lé zour isi, hein. Toultan ? Ben, lo sid, oui. An ivèr. Ouais, livèr isi, sé konmsa, hein. Apré, lété, lé bon. Ah, bon. La, i gingn pa sorti, i gingn pa mèt shemiz déor, la, Jean-Claude, hein. Lo soir, a kokiyé, bonèr dan la kaz, voilà. I manz la soup lo soir. Ah bon ? Mé, ah, ou pa demoun Sin-Pièr, la, a koté, non ? Ah, moin, a koté. Oui, oui, a koté, moin, ben, Sin-Pièr, moin, mi tonm Sin-Pièr. Ah, ou tonm Sin-Pièr mèm, alor ? Sin-Pièr, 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 moin la. Ah, dakor, alor. Donk, mé moin lé né la mèm, sa, mon lonbri té koupé. Moin, Sin-Pièr, marmay la kour. Voilà, voilà. Konm la, i di pi marmay la kour, Jean-Claude. Parske konm néna béton partou. I di marmay la sité, non, marmay la kour, sé nou. Ah, bah ouais, ouais. Voilà. Ou té pa in ti pé du koté de, an lès, Sint-Sizane, Sint-Sizane, moin té a lépok, sé vré. Sé in bon késtion, sa. Donk, moin, ma koni aou, ma koni aou dan lès, moin. Oui, ou la di amoin sa. Mé na lontan, hein. Na lontan. Parske a lépok, moin, di aou in afèr, moin té mizisien lorkès, moin, Jean-Claude. É a in moman doné, ma ni Sint-Sizane, ma fé 2 zan Sint-Sizane. Ouais. É ben, Savann Kay, fami Savann Kay. Oui. Moin té lorkès Tropik. Ah. É moin té pran, moin té la fé, atann, moin ésplik aou sa. Moin lavé pa loto a lépok, hein. Moin té pran lo kar, pas par lé plèn, par lé répétision, Sint-Sizane. Donk, lo boug té yèm la pasion la mizik, ah, ouais, ouais. Apré, ou té dor laba, ou té rovien in foi par semèn. Voilà, voilà. Ouais. Ok, mé té bien. Sé pou sa mi di, oh, ma fé lontan Sint-Sizane, Vilaz dé Pré. Voilà. É moin té antré laba. Sé la ma koni aou laba. Oui, voilà. Parske fami té la ou. Ben oui, mon fami lé laba mèm. É apré, mi parl sa, na 30 an de sa, hein. Ben oui, na lontan. Ouais, ouais, ouais. Donk, Tropik, 375, 76. Ouais, ouais. Ou rann kont ? Mi voi, mi voi. É dèrnié kou, koman ou la di amoin sa, ou la di amoin, koné pa, ma koni, moin té tèlman té Sint-Sizane, mi di si. Ben, ah, ben sa, oui. Ouais, ouais, ouais. Sa, par kont, sa, sé in souvnir pou moin inoubliab, lorkès Tropik. Hein. Moin, mi plézir lorkès, mé dan lorkès Tropik la, ou té fé parske ou fé sak tout moun i koné kosa ou fé aktièlman, la, sé lo maloya. Moin té shant séga. Ou té shant séga. Shant séga. Voilà. Alor, a lépok, parske moin, banna té oir dé shantèr séga. Oui. É Savann Kay, Lizette, la trouv amoin Sin-Pièr. Oui. La di, mésyé René Paul, la di, mésyé, nou oir dé shantèr séga, mé nou èmré ou vien shant èk nou lorkès. Mi di, ben, ésplik amoin in ti pé koman i lé. Mi di, ah bon ? Mi di, ki dan lorkès, kisa lé dedan, kèl mizisien ? La di, mésyé, néna rienk malgash. Ah, ou tousèl sra kréol pou shanté. Mi di, ben, lé bon, pa de sousi. Hein. Moin la monté, parti éséyé. Oté, nou la fé ami, bann marmay, bann malgash, la, mi di, oh, fransman, moin té shant séga. Apré, koman shant séga, Jean-Claude ? Hein. A lépok, lorkès té fé variété, sa. Ouais. Slow, antiyé, kalipso. Kalipso, tout. Hein. Banna la pran amoin, a lépok, té sort, lo vinil té sort koman, Esalouane. É lo batèr la, Gaby, Gaby, pa Gaby Ekin, Gaby, té kriyé Papa James. Ouais. Li di amoin, mon gars, oté, ou vé pa shant in pé antiyé ? Mi di, mi gingn pa shant sa, moin. Li di, moin éséyé. Hein. Oté, mi di aou, Jean-Claude, hein, banna la pran amoin shant sa. Hein. Mé mi té shant mon séga. Hein. Moin té fé antiyé dan bal. Bonpé moun i koné amoin La Rényon. Hein. Ma shant bonpé zafèr, moin. Hein. Ma shant bigin, antiyé. Donk, Esalouane té vien sorti. Banna la aprann, banna la aprann, banna la aprann. Ou té oi dan bal lontan la, koko, kan té fé sa la, demoun té i dans, in. Té i dans. É a lépok la, Jean-Claude, in, sé vré ke koméla la mizik, lévolision la shanzé, lé pi parèy. Mé mi rakont in pé de mon zénérasion la, kan i amoin, la dans, la mizik, lorkès, dan lorkès bal, samdi soir. In. Lontan, té fé séri par séri. Ou lavé séri séga, séri antiyé, ou lavé katchatchok, ou lavé tchatcha. Eh, katchatchok, sété koi sa ? Katchatchok i dans dé pa konmsa, i sot anlèr. Ah bon ? Ah oui, bin, mé la, mi koné pa sa isi, katchatchok, non, ah non, si, i koné. In. Sa i apèl katchatchok. Ah bon ? Pa, pa, la, pa, la, pa, la, pa, pa, pa. Pa, pa, la, pa, la, pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Mé sé katchatchok. Ah bon ? Mé lorkès i fé pa sa fé variété a lépok. Eh bin, di donk. É tout demoun té i dans, in. Ouais. É kan ou té di in séri la, in séri, sété konbien morso ? Troi, kat morso. Troi, kat morso. Ah oui, troi, kat séga, i anvoy ali. Inn dèrièr lot. É lontan, lorkès. Demoun i ékout amoin la, i pé pa kontrédi amoin, banna i koné lorkès. Ou koné salon bal, koté té rouv lontan lorkès ou ? In. Avèk séga. Té rouv toultan èk séga ? Avèk séga. Soi, moin té i shant, té rouv avèk séga, i rouv la port, demoun i rant. Ouais. Soi té rouv avèk in séri séga, mé instrimantal. Ah, ouais, lontan, té konmsa, lorkès. Ouais, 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 ouais. Apré, talèr la soiré, lorkès té komans dopi 9 èr, 8 èr édmi, de la, ziska gran matin, 2 èr di matin. Ah bon ? Ou lavé séri, la. É lavé poin la sono a koté, té vien akonpagné pou ranplas in ti pé kan lorkès té parti. Non, le boug lavé lorkès, lavé son sono, li. In, in. Lavé son sono. Pou lorkès. Ah, pou lorkès. Pou lorkès. Mé té mèt pa disk, té mèt pa rien. Ah, sa lé vré, sa, a lépok. Jean-Claude, koméla, sé vré, la sèn, konm mi di aou, lévolision mizikal la, sé in bon zafèr, sa. Ah, nou koné sa. Oua, lontan, kan té zoué la, i pran rotour, sa. I pran rotour ditou, koméla, la, dé baf rotour, in, baf rotour, pou demoun i ékout. Voilà, bin, mi di aou, nou lavé lanpli, é dovan nou lavé nout ti zansèt, sa té nou rotour, pa rotour pou nou rien, nou té ékout sa konmsa, nou. Oui, le son gitar, li, aou, é le ti afèr lansèt dovan, ou shant. É pa rotour, koméla na rotour. Boug nou antann i di, oté, mi antann pa isi, mi antann pa laba. Bin non, sé tout konm nou. Ditou, ou té zoué konmsa. Vien nou balans, bonèr, fini, i manz, kan i fini manzé, kan i démar, la koko. Ziska 2 èr di matin, 2 èr di matin. É sa, sé rien, sa. Sa, sé samdi soir, sa. Ou kan i 31 désanm. Ou koné lorkès Kakelé i zoué, i komans dopi 8 èr édmi, 9 èr le soir. Voilà, le matin, solèy la, zoizo i sif la. Solèy la, non, pa zoué mèm la. Ziska 6 èr, 7 èr di matin i zoué. Sa, sé parske lété lépok fin d'ané. É lavé bon voizin osi lontan. Ah, eh, oté, kosa ou pou di, koméla, kan ou antann moun. Dé kou, bat in ti kou la, zoué mizik in pé for, i kri. Ou antann, zandarm i ariv, la polis. La, i sort voizin, port plint. Oui, la mizik i fé dézord. É koméla, ziska sa, i fé rien, moin, ékout bien. La klosh. Kok, krapo. Pé lontan. Krapo té fé lèv anou, té. Kok té shant, té fé lèv anou. Ouais, ouais. Koméla, mèt mizik, gingn pi mèt rien, koméla, koko. Ouais, ouais, ouais. Le voizin, le bézé, le bézé, gingn pi fé rien, nou, la. É lontan, voilà, kaz, moun té fé lanbians, Jean-Claude. Oté, koté, le bann voizin té la osi. Té la osi. Té vien avèk. Oui, sé vré, té la, sé vré, lavé in konplisité. Ouais, ouais. Tout le moun té ansanm. Fransman, konplisité, tout le moun té ansanm, té fami, mi di aou, té solidèr. Ouais, ouais. Ou té, par égzanp, lanbians fami. Par égzanp, konm mon morso i di, lanbians fami, bin, tout le moun té ariv la. Ou lavé in kominion, batèm, lanivèrsèr la. Tout le moun i vien, ti koshon la, i donn la min, tout domin, samdi proshin, néna in ot ti koshon la. Li vien, i donn la min, i partaz. Ou konpran sak mi di aou la ? Ouais, ouais, ouais. É sa, sé in morso ou la inspir aou dan bann fé réèl konmsa, sa ? Bin, mon morso, lanbians fami, zistoman. I tonm bien. Parske lanbians fami, tout le moun i koné pa di le tit. Mé pi kan ou trouv le shomin, mésyé, ou pa in shantèr, ou ? Mi di, madam, ou amoin in shantèr, mi kas ékri. Di amoin, si, mésyé. Ou shant pa poul, kanar, lapin, ou ? Mi di, madam. Demoun kan i di pa lanbians fami. Nana i di amoin poul, kanar, lapin. Nana i di lanivèrsèr. Ouais. Nana i di festin. Festin. Mé normalman, festin la kominion. Voilà, i di sa. Ah oui. Ah, moin osi, touzour di festin la kominion. Mé le tit, sé lanbians fami. Lanbians fami. Parske, konm mi di mèm Jean-Claude, linspirasion i vien de sa. Lontan, té fami, té fami. Tou lé dimansh, la kaz in fami, tou lé dimansh, lavé moun. De proshèn, zot kaz. Lot semèn, sa, koté, lot semèn, touzour, té port in afèr dan la min. Ouais, ouais. Na pèrsone dan tot kouvèr. Ou port in afèr dan tot kouvèr. Dan tot kouvèr. Té port in afèr. Sinon, lontan, mi di, ou pa dan mon ékip, mantalité, in moman doné, ou pa dedan, nana moun avèk boutèy anbalé papié zournal. Ouais, ouais. Bin, lontan, kan moun té ariv la, té port pa konmsa, sa. Té mèt dan papié, lontan, lavé in roman té apèl Nous Deux. Mé té déshir in morso papié, mèt boutèy dedan, sé in papié zournal. É ou rant dosou bra, an tou ka, ou donn sa le moun. Apré, li té lir le roman tout. Roman Nous Deux. Sé tout sa la shanzé, ouais, tout sa la shanzé. Amoin, mi èmré in zour, Jean-Claude, aou, par rapor a Kanal Austral, sé bo le lokal, fransman, 100% lokal. Mé le problèm, sé k'in zour, i fo dé zan konm moin, dé zan in pé pli vié ke moin, nou vien, nou parl de la vi lontan. Koman té lé. Vréman. Hein. La mi parl ansanm konmsa, mé fé in émisyon anti Million, fransman, domoun sra kontan ékout sa. Bin, lé bon. Mé déza, la, nou antann parl in ti pé de la vi lontan, bin voilà, domoun i trouv in ti pé pou linstan. Voilà, néna karo zèrb dèrièr laba, néna la natir dèrièr laba. É ou trouv pi sa la, koman néna karo zèrb, mé konmsa. Mé sé in pié pou sa. Néna béton partou. La kal kol la pi. Lontan nou kal avèk baskil. Baskil, bin. Kan ou roul, ou trouv kal lo matin la. Anfin, domin, voizin, kan li roul fenèt, li roul fenèt ansanm. Hein. Nou, nou ansanm. Bonjour, mésyé, bonjour, madam. Alor, koman i sé, konpran ? Mé la pi sa, ouais, ouais, la pi. Zot i koné nout zafèr, konm i di, ah, ou, pa sévé. Hein. Lontan, mi rapèl moin té marmay. Mon momon té mont dé ti tomat, dé ti zoignon, in ti pé d'sèl, parske, eh, marmay, alé, madam intèl, sa pran in ti pé d'sèl, in pé d'grin piman, anfin, i donn aou, ou gingn fé sa ankor koméla, ou ? Koméla, gingn pi, i donn ankor koméla ? Pétèt non ankor, pétèt. Mé nout voizin i frékant pi. I frékant pi. Frékant pi d'voizin. I frékant pi, koi. Bin. I rant zot kaz, mé pa di bon bonjour, i rant dirèk. Ou voi pa pèrsone. Ou koné mèm pa ki abit koté ou. Ouais, ouais, ouais. Mé lontan, non. Hein. Sété sa la konplisité, Jean-Claude. Nou la pi tousa, nou la véki tousa, moin. Hein. Na nout pli vié ke moin la véki osi. Mé nou la dot, toi, di ankor. Mé nou la pi sa. Oté, sa té in bon moman, sa té, hein. Ah, ouais. Ou rankont Jean-Claude. Lanbians fami. Sa té lanbians fami. Sa té lanbians fami. Sé pa sa, mon morso, mi di ziska zordi. Lé zan i apèl amoin, mésyé René Paul. Mi vé ou vien shanté, shant pou nou, lanbians fami, poul kanar lapin. Mi di, madam, lé bon, pa d'sousi. Hein, lé bon. Bin la, nou, ou shant troi, kat. I di, oh non, mi fé morso la zot. Hein. Ou konpran ? Lé bon, lé bon. Ékout, nou arèt in ti kou la, hein. Oui. Sa fé 10 minit ke nou diskit la. Ah oui, mé bien kozé, moin. Oui, mé koné, nou va rovnir in instan, hein. Hein, nou gard in ti kou se klip la, la, tout de suit, i apèl, Mantalité. Lanbians fami dabor la. Lanbians fami avan ? Oui, mantalité talèr. Mantalité apré. Voilà, hein, lanbians fami. Omoin, banna va oir in ti kou sé koi lanbians fami. Si, voilà. Hein, par ou mèm. Oui, hein, parske koman ou la imaziné lanbians fami dan le tan la, hein. Lé bon, hein. Si. Lé bon. Hein, lé bon. Apré, nou gard sa pou dir amoin dopi konbien d'tan la ékri morso la, hein. Ok. Nou gard le morso, hein, lé bon. Alé, tout de suit. Tantine Magrit, rod dé troi zit de boi pou mèt sou marmit. Zinvité la pou Diak, i vien manzé zordi. Drès la tab, mariaz pou arivé. Oté Dédé, donn bann mizisien in ti ronm bibas pou rouv zot lapéti, pou gard lo gou péi. Alé, fout in kou d'mizik pou nou, va. Mèt in lanbians. Alé, anvoy nout zafèr. Donn lo grin Péguy. Festin, la kominion, batèm, mariaz ansanm. Kréol tié koshon, poul lapin. Fami, tout moun réini, donn la min. Mésyé, madam, intèl lé invité. Parin, marèn, amenn kado. Alala, la nos ! Festin, la kominion, batèm. Kréol tié koshon, poul lapin. Fami, tout moun réini, donn la min. Mésyé, madam, intèl lé invité. Parin, marèn, amenn kado. Festin, la kominion, batèm. Kréol tié koshon, poul lapin. Fami, tout moun réini, donn la min. Mésyé, madam, intèl lé invité. Parin, marèn, amenn kado. La mizik la pou donn paké, sé taki trap son tantine. Grat la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Atann èk son plato, èk lanbians dan salon, pas la tourné. Grat la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Atann èk son plato, èk lanbians dan salon, pas la tourné. Tout moun pou fé la fèt aswar. Lanbians la pou mèt dan ansanm. Atèr anlèr, fé roulé si lo koté. La mèt in ti séga pou zinvité. Matant Irèn, i larg la sos. Tout moun pou fé la fèt aswar. Lanbians la pou mèt shantonn ansanm. Atèr anlèr, fé roulé si le koté. La mèt in ti séga pou zinvité. Matant Irène, i larg la sos. La mizik la pa dan paké, sé Taki trap son tantine. Kraz la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Matant èk son plato, èk lanbians dan salon pas la tourné. Kraz la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Matant èk son plato, èk lanbians dan salon pas la tourné. Bouzé, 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 bouzé. Ah la la, hé. Tourné, tourné, tourné. Konmsa. La mizik la pa dan paké, sé Taki trap son tantine. Kraz la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Matant èk son plato, èk lanbians dan salon pas la tourné. Kraz la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Matant èk son plato, èk lanbians dan salon pas la tourné. Festin, la kominion, batèm, kréol, tié koshon, poul, lapin. Fami, tout moun réini, donn la min. Mésyé, madam, intèl lé invité. Parin, marèn, amèn kado. Festin, la kominion, batèm, kréol, tié koshon, poul, lapin. Fami, tout moun réini, donn la min. Mésyé, madam, intèl lé invité. Parin, marèn, amèn kado. La mizik la pa dan paké, sé Taki trap son tantine. Kraz la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Matant èk son plato, èk lanbians dan salon pas la tourné. Kraz la roubé, soulié gran talon, masi lo pié. Matant èk son plato, èk lanbians dan salon pas la tourné. Bouzé, bouzé, bouzé. Alé, gard ton moun. Gard ton moun, madam. Lanbians lé la aswar. Lanivèrsèr, batèm, kominion, mariaz. Alé, fé roulé. Roul ali. Tourné. Wé, zot tout lé la aswar, mi sa zot marmay. Nou la fami. Kosa méyèr ke sa ? Oté, lanbians. Lanbians La Rényon. Alé, mi sa zot. Bouzé. Alala. Ah oui, la té bon, la té bien, la, hein ? Si, si, si. Ouais, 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 lanbians fami. Hein, Kama, demann aou avan le klip la komansé, oui, konbien d'tan ou la pran pou, anfin, konbien d'tan, non, kèl périod sa ? Mi sa di aou tout suit, 1995. 95 ? Sa i fé lontan, non, na 25 an. Ben oui, na 25 an. 1995. Ouais. Alor, moin, linspirasion, ou koné, moin, mon linspirasion, Jean-Claude, lé touzour, ou koné, ou sort kaz, ou kaz, défoi, ou gingn pa ékri. Nana fé dézord, konpran, marmay i kour, i gos. Moin, mon linspirasion, ou koné, té ousa, lo morso la ? Hein. La plaz. La plaz ? La plaz dan la foré. Hein. Ou koné, la fanm sa di aou, moin néna ankor, lontan, mi koné pa, la koné sa ou, ouais, bann pos kasèt lontan la. Oui, oui, ben, moin néna ankor sa. Ou néna ankor pos kasèt ? É sa i marsh èk moin toultan dan loto. Ben, ou néna kasèt, ou néna pi kasèt. Moin néna ankor, moin. I marsh ankor kasèt ? Mé bien, moin néna, moin. Hein. I vann pi, moin néna ankor, moin, la kaz. Mé ou marsh avèk in stilo a biy, in stilo biy. In stilo, mé sinon, non, pa bezoin. Non, pou gingn rebobine ali. Ben non. Hein. Moin, mon pos kasèt konm lontan. Hein. Mon pos kasèt lontan, ou rapèl sa ? Ouais, ouais. Kan té pèd dési ti magnéto. Oui. Moin néna sa, moin. Ah bon ? Moin néna dé. Mé kan lo kasèt té déroul in kou, tout té tonm atèr la, koman ou té fé pou anroul ali ? Ah ben, pran lo stilo. Ah, pran lo stilo. Sa, pran lo stilo. Sa té marsh avèk in stilo, sa. Voilà. Mé la, mi di aou, mon pos kasèt, donk la, mon linspirasion, tout morso mi fé, moin néna ankor mon pos kasèt. Sa i marsh avèk moin, sa. Ah bon ? Lo dimansh, mi sort an fami, mon tousèl. Mé mi sa zoué, sé mal. Ou dan mon tèt, si néna in afèr arivé la, mi arèt in kou loto. Mon kasèt dedan, la, mi pèz dési. Anrozistré. Mi anrozistré tout suit. Ouais, ouais. La, la, pran lèr, la. rienk lo kozé, sa mi parl, mi parl lo kozé, moin, la. Ouais, ouais. Sa ti vien dan ma tèt. Pou lo parol, lo tèks. Pou lo parol. Hein, hein. É kan la fini tousa, mi alé la kaz, mi alé sa la plaz, soi mi asiz dan la foré ninport ousa, oua sa bann marmit dési kastèl, ma la ékri la. Hein. La mi ékout in kou. Mi rod in lèr. Si té fo mi trouv in lèr pou. Ben, Lanbians Fami, sé konmsa. Hein. Mèm tout morso ma la fé. Kan mi rod lèr, mi fé, dabor mi fé la, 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 la. Pa mi fé konmsa, ou konpran la, voilà. Ouais, ouais, ouais. Apré, la, rebobine, mi di, bon, fo mèt sa la, fo mèt sa la. Sé konmsa moin la konpoz tout mon bann morso. Ouais, ouais. É ziska lèr, moin lé konmsa. Ziska lèr. Ziska lèr, sa la rèsté sa. É out kasèt la, la, fors d'anrozistré, éfasé, anrozistré, éfasé, i marsh ankor mèm ? Mé moin na plizièr kasèt. Ah, ou na plizièr kasèt. Sa la masé sa. La masé. Mé konm i vann pi kasèt konm la, sé la pil la, la, mé moin néna touzour, moin. Ou na touzour. Moin néna omoin uit kasèt ankor. Uit kasèt ankor. É lo pas ankor la. É lo pas marsh ankor pil é kouran. Pil é kouran. Sa i zèt pa sa. Hein. Mé moin na bann vié mizisien konm moin, non, ankor sa zot kaz. Non, bon. Mé sé Jean-Claude. Hein. Ou sa zèt in afèr pi lontan lé la. Bah oui. É la, pou linstan, si la tonm an pann, sa lanmèrd, donk, sé koi la ? Hein. La pi pèrsone i répar sa, parske si la, oua si dedan la, néna in koral, li, ouais, ouais, ki lé antrin la, li. Ouais, parske an plastik la. Hein, koman vien boug la, moin, on n'est pas, sa la kasé, troupi, sa. Li gingn pi aranzé. La, pou linstan, li lé ankor bon. Ouais, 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 ouais. Mi itiliz pa li tro, tro souvan, mé li lé ankor bon. Mé voilà mon morso. Ouais, ouais. Alor, Lanbians Fami, dopi 1995, moin la fé sa, lété anrozistré Sin-Dni. Oui. Voilà. É donk, a lépok, koné koman té anrozistr. Ouais. Anfin, la, 95, sa la té ankor in pé modèrn, sa. Mi sa di aou in afèr. Oui. Sa Maria Dolores, sa gran fanm gadianm, sa. Hein, sa, 1976. 76, sa Maria Dolores ? Mé non, mé la, mi té sorti sa, moin la, lorkès Tropik. Oui, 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 oui. Moin la fé sa, bann malgash sa. Hein, hein. Ou konpran ? Ouais. É sé pou sa, li sort in pé lèr morisien. Koné poukosa ? Hein. A lépok, lontan, ou té fé séga kréol, séri. Séri séga kréol, séri séga morisien, séri sa, sa, tout koman pou dir la. Ah ouais. Mé, antretan, mi té sant bonpé morso Jean-Claude, moin. Ouais, Jean-Claude Gaspard. Jean-Claude Gaspard, sa té, ah, li té mon afèr dopi lontan. Ouais, ouais. Défoi, té fé in pé Roger Gassi. Mé linspirasion pou ékout lo morso Maria Dolores, in kou d'moun la di amoin, mésyé, bin, akoz ou sant konm morisien ? Non, parske a lépok, konm té sant bonpé morisien, lé kamarad fé bann bras, i di amoin konmsa, mon frèr, Gaby di amoin, mon frèr, fé sa konm la sort, in ti pé konm in pé morisien. Mi di, mi gingn pa, mi di, Gaby, mi gingn pa sort sa konmsa, fo éséy. Mé fé ke morso parti konmsa. Hein. Dopi 1976, sa lété, alor, lété in vinil. A lépok, té di 45 tour, 33 tour. Moin, ma fé 45 tour. Ouais. Promié fas, Maria Dolores. Dézièm fas, navé in morso, Inina. Avèk Garson Roi Kaf é lo Roi Kaf Sint-Sizane. Ouais, ouais. É sa lété anrozistré Sin-Dni avèk Papa Maïdera. Ah bon ? Dernié kou ankor sa, li la di, oui. Ouais. Papa, mé, nou ké édé anou. Ouais, ouais. Son papa té in studio, Sin-Dni, dan lé O Brilé. Ah ouais ? A lépok, Jean-Claude, sa di, ou kri sa zordi, alor, di. Ou a lépok la, ou a suit morso la, loup in pasaz dedan la, ou bézoin rokomans tout. Tout, oui, oui, oui. Mé konm la, non, di atèr. Mé lontan, lété, lavé in pos bann magnéto, bann lontan la. Ouais, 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 ouais. Bin, té kat pis. Kat pis, hein ? Kat pis. Bin, sé moin sa, moin. Ouais, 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 ouais. Moin ankor lorizinal. É lavé osi bann dé pis o débi, la, la, hein. Pou fé in morso, té oblizé anrozistré omoin 10 foi. 10 foi. Hein, la pa bon ankor plizièr foi. Bin, voilà, voilà, voilà. Ah, mé a in moman doné, out tèt té fé mal. Hein. Mé tousa, Jean-Claude, zordi, voici, zordi, moin lé la, la. Moin lé kontan sak mi fé. Moin lé fièr fé konèt demoun sak mi fé, parske moin la pas dan in pasaz ke bann mizisien zordi pa koni sa, zot. Hein. Zordi, kan ou gard azot, koz azot la, ou ésplik, par égzanp, koman ou pé ésplik aou la, bin, koman la fé pou zot la. Zot i oi sa konm la, zot la. Hein. Mé zot pa koni vréman lo vré pasaz mizikal, zot, hein. Hein, hein. Moin lé kontan sak zot i fé, hein. Ouais, ouais. Mé zot i devé kanmèm osi avoir konsians, di té, navé linspirasion, li la fé sa, li ésplik anou tout. Bin, néna bonpé i kroi pa, si i kroi anou. Hein. Konm i di sa. É domaz, néna bonpé la pas par la. Ouais, ouais, ouais. Na fé dé vinil, a lépok. Bin. Si kat pis. Ouais. É sa té fé sa. Ouais, ouais. Bin, Lanbians Fami, mi di, ziska lèr, Jean-Claude, morso la, ah, i tourn té. I tourn. Ah, moin lé kontan, mi koné pa. Parske défoi, kan ou fé in morso, Jean-Claude, ou koné pa lo morso, sa i marsh ou. Ouais. Ou fé sa in kou d'tèt ou. Hein, hein. Ou konpran pa, la, ti la plizièr tit la, ti, hein. Mé morso sa la marsh ziska zordi, Jean-Claude. Ziska zordi, sé sa. Mé la, mi di, la, moin la invité ankor, pa tro lontan ankor, pou shanté batèm, kominion, tout. Hein, hein. Mi sant, défoi, mi koné, sa konmsa, Jean-Claude. Hein. Ah, ou antan artis, ou antan konpozitèr, shantèr la. Moin di, té, moin di, ou va mèt sa de koté, ou shant pi dan out répèrtoir. Ah ouais. Ou di, ou fé pi sa, ou, demoun i di, mésyé René Paul la pa bon, i mank anou in afèr, mi di, kosa i mank azot ? Bin, ki lé nout Lanbians Fami, nou fé sa aswar, nou, ou shant. Ouais, ouais, ouais. Ou konpran ? Lé jan i yèm, i yèm. Parèy, alor. La programasyon, biensir. Ouais, ouais, ouais. Tousa la marshé, sa, lépok. Hein, lé bon. Moin la, bon, mi konpran bonpé, moin. Ouais, ouais, ouais. Ouais, la, dan lo konfiné, moin la, mon kalité morso, moin la konpozé la. Ah, non, non. Hein. Voilà. Défoi, mi vé doné, moin, mi vé donn sèrtin zartis, konpran, ou domann konpozision pou shanté, pou shanté, konpran ? Hein, hein. Mé apré la, sèrtin, pétèt dan mon az, mon zénérasion, ma gingn apré rien, mé ou la pèr défoi, di bann jenn shantèr, alé, té, moin na konpozision, sa va gard in kou, ou di, ah, mé ti pou fé pa. Hein. Lès dormi. Va shanté in zour. Lé bon, ouais. Voilà. Eh, mé la, sa ou lé shanté in ti kou, la, hein. Mé bon, in klip, hein, puiske la, nou la pa fé du live konm dabitid, nou fé, bien sir, bien sir. Puiske nou pas in ot klip, dézièm klip, sé koman ? Mantalité. Mantalité. Parèy, si moun i ékout sa bien, la, hein, i doi réfléshi mantalité, de frékantasion lontan. Séga, maloya ? Séga. Séga mèm, hein ? Ah oui, lé bon, séga. Alor, hein. Nou ékout sa tout suit, apré nou vien. Lé bon ? Voilà. Alé, bin, lé reparti, alor. Pèrsone ? Pèrsone ? Néna d'moun, rant azot ! Mèr ! Ousa ou sort ? Nénène ! Oté, mi lé kontan ! Matant ! Frékantasion lé bon zami, voizin, voizine èk la fami, dan lantouraz, lamitié, lantant, voizinaz. Nout mantalité la shanzé, domoun i viv pi parèy. Wi, shakinn de son koté, la pi larmoni. Frékantasion lé bon zami, voizin, voizine èk la fami, dan lantouraz, lamitié, lantant, voizinaz. Nout mantalité la shanzé, domoun i viv pi parèy. Wi, shakinn de son koté, la pi larmoni. Nou de pasaz si la tèr, la pa bezoin fé le fièr. Zanti ou nana, mé pans touzour domin. Shakinn son fason, li viv èk son moiyin. Nana in zour i apèl domin. Arèt pléré si zafèr ton kamarad. Frékantasion lé bon zami, voizin, voizine èk la fami, dan lantouraz, lamitié, lantant, voizinaz. Nout mantalité la shanzé, domoun i viv pi parèy. Wi, shakinn de son koté, la pi larmoni. Nou de pasaz si la tèr, la pa bezoin fé le fièr. Zanti ou nana, mé pans touzour domin. Shakinn son fason, li viv èk son moiyin. Nana in zour i apèl domin. Arèt pléré si zafèr ton kamarad. La vi lontan dan lé kartié, domoun té viv an armoni. Solidèr, lantant èk voizinaz, la min dan la min té viv an frèr. Frékantasion dan lantouraz, la vi kartié, marmay la kour. Lété le bon tan, la bèl épok. La vi la shanzé, lé konpliké. La vi lontan dan lantouraz, nou té viv an armoni. Koméla, shakinn de zot koté. La tiray, wi, ralé pousé. Zordi i viv konm larivé, frékantasion la pi parèy. Wi, zamé, zamé, wi, na oublié. La vi lontan lé bien domaz. La vi lontan dan lé kartié, domoun té viv an armoni. Solidèr, lantant èk voizinaz, la min dan la min té viv an frèr. Frékantasion dan lantouraz, la vi kartié, marmay la kour. Lété le bon tan, la bèl épok. La vi la shanzé, lé konpliké. La vi lontan dan lantouraz, nou té viv an armoni. Koméla, shakinn de zot koté. La tiray, wi, ralé pousé. Zordi i viv konm larivé, frékantasion la pi parèy. Zamé, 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 wi, na oublié. La vi lontan lé bien domaz. Alor, René Paul, nou rovien, dernièr parti de lémision, in, Koz pou nou, in. Oui. Mé ou la touzour été in ségatié oubien in shantèr de maloya ? Parske dan mon introdiksion o débi la, kan moin té vien isi, ma di, nou sa, ouais, in shantèr de maloya. In ? Mé ou té plis séga ou plis maloya ? Parske demoun la koni amoin plis maloya a lépok. Ouais. Sé pou sa. É mi, konm mi di aou, dan mon zénérasion séga, sé lé zan dan lé zané 80. Oui. 70, 80. Sa la koni amoin vréman ségatié, lorkès. Mé lo problèm, sé ke moin, moin la komansé vréman maloya. Ouais. Moin té marmay a la 7 an. Ouais. A lépok, té di pa maloya, a lépok, ou koné sété koi lépok ? Ouais. Lontan, té apèl kabaré. Ah, kabaré. Bon, moin té néna par la min, moin té sava kabaré. Hein. É mon inspirasion kabaré, la ni bann vié gramoun, koné, aou marmay la. Parske moin, la kaz, moin té tap si lamok, moin té tap si fèrblan, moin, a lépok, moin té marmay. Ouais, ouais. É konmsa, maloya, kabaré la. Sétadir, moin, inspirasion, moin té gard bann gramoun, fason té zoué. Banna la roulé la tout, moin té pran in mok, moin té bat koté zot. Hein. É navé in gramoun, té apèl Batis Kabaré. Sa, tout demoun i koné sa. Ah oui, son non, fo alé si internet pou trouv son non, in. Mi rapèl pa tro son non, mé Batis Kabaré. Sa, sé mon inspirasion dopi dan tan, dan fon Bastèr, té fé kabaré. Li té oir amoin toultan, li son roulèr, li, in. Li oir amoin toultan tap si mon fèrblan. In kou, di amoin konmsa. Toultan, di amoin, eh, mon zanfan, mi oir koté moin la, mi sant. É pou gard, té zoué, té pa roulèr, in. Hein. Té pa roulèr, mé gosi. Té sant, di amoin konmsa. Mon zanfan, in zour, vé pa bat, zoué in pé sa, roulèr la. Mi di, tonton, mi di, mi gingn pa. Mi di, mi gingn, mon fèrblan, mi tap ali. Poukoi ou tap fèrblan la ? Roulèr lé parèy sa. Hein. Sé li la donn amoin linspirasion. Li lé mor la lontan, solman. Ah ouais. Moin té la, mi di, moin té marmay, mé 7 an. Donk, ziska zordi, mi fé maloya, touzour mi pans ali. É pa li tousèl, Roi Kaf osi parèy. Ouais, ouais. Parske Roi Kaf, sété lé zané 65, kan ma monté, avèk li, moin la aprann ankor bonpé de shoz. Yeah. Nouvo Bob Roulèr, té shanté. Donk, mon inspirasion, kabaré, lété la dopi lontan. Lo kabaré, ou koné sé koi ? Kabaré, sété onoré lé mor, onoré lé défin. Ouais, ouais. Sa i apèl sèrvis kabaré. Ouais, ouais. Sa, mi té sa toultan, partou. Tou lé samdi, kabaré, ou koné pa, té dan, moin té zoué, moin té shant. Hein, té shant in 8, sa osi, hein ? Ah, sa, sa, té, sa i komans. Atann, non. Jean-Claude, sak la moun i koné pa, sèrtin i koné. Kabaré té dir 3 zour a lépok. 3 zour ? Ah oui, lavé kabaré té dir 3 zour. Mé 3 zour la, sé pa lo sérémoni la, hein. Hein. 3 zour té zoué maloya. Hein. Mé sérémoni, lavé in zour spésial, li. Ouais, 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 ouais. Dopi 6 èr lo soir ziska gran matin 6 èr. Kan i tir sa dépozé la, la fini la. Ouais, ouais, ouais. Mé atansion, ou, lo soir la, i dans. Hein ? Dan milié, lavé, lontan, té apèl sa sal vèrt. Hein. Lavé in poto. Ouais, ouais. Ou poto la, kan ou rant bonèr la. Hein. Voilà, tèr, sa lé droit dedan. Mé ou kan la fini gran matin, la fini 6 èr la, kan ou gard sa la, ah, lo trou, partou dedan. La fason i dans, demoun té dans. Ouais, ouais, ouais. Lontan, té pil, té pil. Voilà, voilà, ou la trouvé. Té dans pa, té pil atèr. Ouais, ouais. Té pil lo pié. Ouais, ouais. Konm défoi, mi dans, mi pil la. Hein, hein. Sé konmsa, lontan, sa té kabaré. Mé sa té in minit. Apré, 2 zour, té kontinié la fèt. Ouais, ouais. Mé té apèl sa 3 zour kabaré. 3 zour kabaré. Té tié bèf, tout zafèr. Hein, hein. Apré, lavé in madam, sa osi parèy. Mi oubliera zamé sa. Madam té apèl Tantine Niela. Demoun Bastèr, antann amoin, zordi, antann amoin. Hein. Moin té marmay, Tantine Niela té fé sèrvis. Oté, lavé bonpé sèrvis Sin-Pièr. Hein. Mé sa, Tantine Niela la, fransman, mi di ziska zordi, mi pans ankor madam la, èk son rob blan. Parske kan té fé sèrvis la, inkroiyab, Jean-Claude. Hein. Zordi, vréman, mi di o sèrvis, sé sa. Dakor. Zot i gard sa, zot i onor touzour zot défin, sa fo rèspèkté. Mé la pi nout sèrvis kabaré konm lontan. Non, ankor i fé, hein. Hein, hein. Non, ankor i fé. Mé lontan, té lontan, partou koté kabaré, ah, ouais, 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 ouais. I pèrd, nou pèrd. Bah ouais, nou pèrd sa. Épi kan nou pèrd la, ma di in koté osi, konm mi di la, sé lé voizin a koté, demoun i vé pi antann lo son roulèr ali, i vé pi fé dézord. Troi koté. Ouais, ouais. Tu vois, mé li kontinié touzour. Li kontinié touzour. Ah oui, ah, mèm si néna voizin a koté, pa grav. Ah, bin, lé oblizé. Lé oblizé. Eh, sa fo rèspèkté sa. Ouais, ouais. Sa la, i domann aou. Hein. Fo fé. Apré sa, tu vois, zot, koman i lé, zot, bann zansèt, tu vois koman i lé. Hein, hein. Antretan. Mé fo onor zot. Ouais, ouais. Koman i fé donk ? Mé lontan ke té onor, pa kri la, pa dézord, pa batay, pa rien la. Ouais, ouais. Té zoué. Bin voilà, moin la komans konmsa, Jean-Claude. La mizik mon péi, sé sa. Sa sé mon koulèr, sa. Mon san. Dopi lontan, moin ladan. Ouais, ouais. Oua, sa fanm la mi koz èk ou la, sa fanm sa shanté. Oua, su mon pla pié, moin la ankor lodèr la pousièr, la koué zoti, sa moin la, moin lé né. Parske moin, moin lé né dan koin Gro Blan, moin. Hein. Oua, gran sheminé zoti, konsèrvatoir, koméla la. Ouais, ouais. Moin lé né atèr la, moin. Hein. Moin, marmay la vil, moin. Hein. Marmay la kour. Moin lé né dèrièr bazar, si ou vé. Ouais, ouais. Mé su mon pla pié konmsa, sa santé touzour, moin la ankor lodèr la pousièr la kour, lodèr la pousièr Réza Marine. Hein. Pié filao. Parske la, ouais, ouais, la, té mon afèr, té la, la. Hein. Moin té tap sa lo samdi, mon fèr blan, mon momon té kri èk moin. Té di amoin, ou koné pa la fé dézord. Ou konpran, domoun di. Mon momon té apèl Cécilia Elédara, mé son non gaté, kèl Mizèr, Mizèr. Hein. Domoun di, bin Mizèr, mé lès ali, domin matin, ou koné pa, sa i vien mizisien. Mon momon té di, kèl mizisien ? É vré, moin, amoin lontan, moin té ravazé, moin té tèt dir, moin té di sa, la marmay tèt dir, té ékout pa. Hein, hein. Ki lé tèt dir, konmsa, sé in mizisien, ou ? Té bata-, bin, zordi, banna ki oi amoin zoué, i di amoin, René Paul, si out momon té la, zordi, bin nou té kontan, fièr d'ou. É lé vré sa. Hein. Sa pa pans aèl, moin, mi zoué. Ouais, ouais, ouais. Sa pa, parske té kri amoin souvan. Parske moin té tap mon fèr blan, é sa té fé dézord vréman sa. Moin té yèm sa. Hein. Sété mon pasion dopi lontan, Jean-Claude. Dakor, dakor, dakor. Voilà, koman moin, ah, voilà, alor mon vi mizisien, moin pasé. Ouais, ouais. É sa i finira zamé, parske la mizik, bon, i gingn pa fé atann la mizik, hein. Sa sé nout pasion, té, lé inposib, i gingn pa arété. Ou gingn pa. Ou konpran, voilà. Hein, mi voi, mi voi. An tou ka, mèrsi bien, hein. Ah, pa de sousi. Mèrsi bien dan lémision Koz pou nou, ou la kozé, hein. Ah oui. Ou la kozé, hein. Eh, non, ankor pou di, mé la, pa lo tan. Oui, mi koné, bin, voilà, voilà. Ou na dot projé la ki va sortir, dot klip ki va sortir, nou di pa tro, sera trè proshènman, hein. Di pa tro. Trè proshènman, trè proshènman. Il suffit de regarder la télé et puis on va voir de bann klip dessus. Voilà, ouais, voilà, voilà. Des nouvelles chansons qui sortent bientôt. Qui sortent aussi. Voilà. Voilà. Et puis après, si nou néna lanbians, kominion, ah, bin sa, si la lanbians kominion, batèm, marmay. Ézit pa, apèl amoin. Lé bon. Mon niméro téléfone, mi pé doné la. Ah, ou pé doné, oui. Bin, 06 93 60 89 06. Hein ? Fèstin la kominion, batèm, kréol, tié koshon, poul, lapin. Alor, moin lé la, marmay, moin touzour la pou zot. Lé bon, mèrsi bien. Alé, nou artrouv, mèrsi. Alé, nou artrouv.